Witam, witam serdecznie. Kolejny gameplay z Metro Last Light. Kontynuujemy grę. Zostałem zdradzony przez Pawła. Paweł. No. Także. Ups. Dawaj, dawaj, kościół. Nie rób mi tego. Okej. Okay. Jedziemy dalej. Dobra. Teraz lampki tylko włączymy. No. I jadymy. I jedziemy dalej. Co jest? Zobaczymy, czy... Hej, 5 minut mamy po zmianie maski. Nie musiałem zmieniać tego. Słuchajcie. Filtra. No i co? No to jebut. Ło! Ty suka! Suciara! Stój, kto idzie! To ja! To ja! U nas oruże! Czego? Swoi! Leninem klянусь! Да это не ГБ вроде. Форма незнакомая. Незнакомая форма. Может, ты знаешь, кто? Глянь, как он стволами обвешан. Не стреляй, братишка. Мы люди мирные. У нас тут женщины, детишки. Нас не трожь, и мы не тронем. Не бойся. Мы беженцы с красной линии. Я тут стрелял не буду. Командовать мне, правда, некем. Все боеспособные шли другим караваном. На полкилометра впереди. Думали, защитят нас. Если что. Не защитили. На них напали. Стрельба, крики. Теперь затихло, но из наших никто не идет. Так что дальше нам пути нет. Назад тоже нельзя. Там нас только расстрел ждет. Да. Ты, я вижу, человек бывалый. Выручь, а? Нет, нечего терять. Детей жалко. Добра, то бы жить да жить, понимаешь? Понимаю, понимаю. Так что же мы теперь? Как же мы без О. них? Да может живы еще. Че ты хоронишь-то раньше времени? Стрельба-то какая О, была? Так. Стрельба! О, так. Я Тихо. Это... А вдруг отбились? А чего? Не идут тогда? Ну, придут так. еще. Подождем. А как вы думаете, О, так и лучше. Сдосудование лучше. Может и всех. А может и того хуже. Что? Куда уж хуже. Ты куда? Что куда? О. Не знаешь ты, Яша, жизнь. Я потребую набои. Дай тебе Бог и не узнать ее с этой стороны. Хорошие патроны. Покупай. Да что мы там навыручаем? Вдвоем. Ну их там прижали, если мы сбоку зайдем и возьмем бандитов. Дози картечи в пузо. Ну давай собираться тогда. Не будет. Я вам дам собираться. Добра. С детишками кто охранять будет? Бывай. Что же нам, бросить их? Парень приезжий поможет. Он один 20 таких вояк, как вы, стоит. Добрze, добрze. По co ja maskę mam, powiedzcie mi? Nie wiem. Зачем ты меня потащил, пень старый? Потащилась чакую воду. Щука кота воду. Все готово, no. быстро доберетесь. Да, да. Добра. Щука потащила кота в воду. Да ты думаешь, что говори. Ну и что? Добра. Я иду далее, а вы тут сидите. Mogliście chociaż posprzątać tu te trupy, kurna. Nie przeszkadza wam tak, że te trupy żyją? Czekaj, czy ja biorę swoją machinę i jadę? Co ja tu robię? Cholera, jasna. O. Trochę rozwalona, ale to nic. A, to nic nie szkodzi. Dobra. Pojechali. O, to będzie lepiej niż tamta luneta. Zdecydowanie lepiej. Dobra. O, ty suszka, zaraz ci tam dam suszkę. Dobra. Zobaczymy, jak ktoś nie pomoże. Zaraz kurna mam dupy skopię.
такое? Опять это лошьё? Дай хрен на них, не отвлекайся. Короче, прострел. Давайте первый раз выйдем. Что тут ещё курва дзея? Зараз помога. Запнись, запнись! Стасон, давай быстрее с ней, валить уже надо! Coś mówiłeś? No i co, zabili ją? Kurwa, no za późno jestem. To nie było tu chyba. Kolejny kuźno, dead. A, dawaj. Kolego. O kurwa, ale z... Ale spudłowałem. Aha! Dobra. Obrzynki mają wszyscy. O kurwa! No, coś mówiłeś? Aż ty, suczo. Granatem, nie? Granatem? Ja nie mogę больше rozwierzyć. No dobra. Dawaj go. Спасибо. Спасибо, брат. Я думал, все. Наших угнали все. Все думал. Детишек. И coś выдумал. Кто живой остался? Я сейчас. Я отгоню дрезину, сможешь проехать. Добра. Nie to! Co ja robię? U nich tam ловушка. Ja знаю, oni говорили. Na technicznej. Tak, że ty nie spiesza tam. Nie spiesza. Nie spiesza, nie spiesza. Tu wejdę? Nie wejdę. Ja chyba muszę iść po tą swoją machinę, nie? Gdzie ona jest? O kurwa. Co, już jej nie mam? Ale jaja. No nie dziękuj, już nie dziękuj. Ileż można dziękować? A tu jest moja maszyna. Dobra. Czy te tory pójdą? Dobrze pójdą. Bardzo dobrze. Wchodzimy. Buta trochę damy. Jedziemy. Dobra, odblokował mi drogę. Dzięki stary, na razie, trzymaj się, hej. Pozbieramy, coś tu leży. Ale muchy latają. O kurwa. Tu są te radioaktywne. Siadamy. No dobra, zobaczmy tutaj. Co to kurwa? Я гляну на. Было. Если не покажется, значит гнилая тема какая-то. Тогда маякуй. Понял на.
Nie taka сука, не такая сука. Мама. Тогда не тронем, мамой клянусь. Учек. Скар весенек. Ну чё, ищем сучару. Одна не стыкается, пана. О, куба. Pięknie. Kała, kto jest to? Halo? Co ty, kurwo? Przeładuj tu, bo żebyś miał naładowane, gościu. Dobra, tego sobie użyjemy. Gasimy światełko. Nie, otwieramy bramę, dobra. To było piękne. Widzieliście te ruskie torby, co na tych, na bazarze mieli na stadnie dziesięciolecia? To właśnie one. To właśnie one. Te same torebki. Pięknie, naboje mamy. Tu niczego nie ma. Zapalmy światełko. Nie ma, to spierdzielamy. Jedziemy. No, już mi się to podoba. Dobra, tutaj nie będę nic wchodził. Dobrze, wyjdźmy i zobaczmy, co tutaj możemy otworzyć, pozbierać. O, tu jest otwarte. Dobra, to jedziemy. Gdzie mam jechać? To zmieńmy sobie to. Kurna mać, no, co jest? Okej. Czy ja dobrze zrobiłem? O kurwa. Chyba nie. Wysiadamy. Że co się stało? Co to kuźwa jest? Dobra. Dobra, dobra. Inteligencją nie przeżycie. Przyznaję. Sztuczna inteligencja do dupy. No, ciekawe, czy ja tu na próżno przychodziłem, czy coś znajdę ciekawego. Czy może kogoś uratuję. Ale nie wygląda na to, powiem wam szczerze. Co my tu mamy? O! Wasz
dole. No dobra. Kurwa mać. Gdzie ty kurwa poszedłeś tu? Skarwysynu. Ty, no co jest? Ej. Jaja, co robicie? Gdzie oni uciekli? No, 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 no. Nieładnie tak. Nieładna, nieładna. Nieładna, nieładna. Dobra. To idziemy stąd. No słuchajcie, jestem. Maszynę sobie zepsułem, kurde, rozpieprzyłem. Przejechałem tutaj przez ten drugi tunel. I kurka wodna maszyna w cholerę poszła się rąbać. Tu są te radioaktywne kurna te. Tutaj przejdę, o. Dobra. Nie wejdę tu. No dobra, idziemy. O kurwa. Nie, nie, tutaj na tych gadów to trzeba mieć kurna mać. Ja pierdziele, co tu trzeba zrobić? Mogę tu gdzieś wleźć do tego? Tu mogę wejść, o. Chyba. O, tak. No i jesteś, przystojniaczku. Oho! O kurwa mać. On wciągał tutaj człowieka. Ja pierdolę. O, są. Kurde, robi się ciekawie, robi się ciekawie. Nie miałeś? Dobra, to idziemy. Gdzieś tu suki są. Pierdole. O co? Ty, gdzieś tu u góry wchodzą. Tam gdzieś są. Gdzie jesteś? Pokaż się. Wejdę. Tu zablokowane. Tam jest już powierzchnia, tak? Dobra. Czyli mapa. Tam muszę gdzieś iść. Dobra. Siada, kurna. Szmato. Jak nie... Nie wiem, gdzie one są. Tu nie wejdę. Słuchajcie, no. Dobra, idziemy tutaj. Może gdzieś tutaj jest wejście. Shut up. Tu nie przejdę. O, tu jest. Patrzcie, kurna, ale do mnie... Pierdoła. Nie. Nie wejdę tu. Ja pierdzielę. Gdzie ja mam iść? Tu też nie przejdę. Kurna mać! No i? Słuchajcie, no... To jest wyjątkowo lamiące przeze mnie, kurna... Przejście tam coś jest, jakaś linka, kurwa. Czy ona coś tutaj da?
O. Coś jest. Widzieliście? No, żeby kurwa coś takiego wydumali. O kurwa, nie teraz. No dawaj, dawaj, bo mnie zaraz tu zeźrą, kuźwa. O właśnie, o tym właśnie mówię. Żywcem. Jo, kurwa, twoja mać. Ale twarde, jebane. Co to kurwa jest? Dawaj, kurwa. O ja pierdolę. Dobra. Ja pierdolę. Wypierdalaj. Huh. Robi się ciepło, słuchajcie. Panowie. Kurwa. Ja was proszę. Pospieszcie się, co? Nie mogę jeszcze iść. Dawaj, kurwa, gościu. Biegom сюда. Зажрушь и не подавятся. Да пердоле. Давай, гостю. Стреляй. На. No. Co nie normalny, kurwa? Wysłali mnie, wyrzucili w kanale. Co nie normalny, kurwa? Nie moja wina. Oh. No dobra, słuchajcie, koniec następnego gameplaya. Ten był naprawdę niezły, zwłaszcza końcówka. Rewelka, rewelka. Ciśnienie mi się podniosło, adrenalinka skoczyła, super. Один из них появился как нельзя кстати. Скоро будем на Венеции. Павел, скорее всего, уже там.